Pamiarsa, nyanggra pangrauh Galungan, pangarga sarana upacara umat Hindu ring Bali pamekasnyane Buleleng dahat nincap. Silih tunggilnyane kawentenan nyuh daksina kantos langkungan 15.000 abulih. Sadurungnyane nyuh daksina sane katahnyane nganggen nyuh genjah wantah 5 kantos 7.000 rupiah abulih. Pikobet inucap sampun katah kapanggih nyabran pangrauh rahinan jagat, mawinan pangarsan krama nincap majeng sarana upacara sane ngawinang argannyane taler nincap. Manut Kepala Dinas Pertanian Buleleng Gede Melandrat, panincapan arga sangkaning akehnyane pangrauh rahinan jagat ring Bali. Pamekas ring Buleleng kawentenan nyuh nenten kantos karauhang saking dura Buleleng. Mawinan Buleleng madrebe sawatara kecamatan sane ngasilang akeh nyuh sakadi ring Kecamatan Tejakula, Kubutambahan miwah Gerokgak. Nanging distribusi miwah daya simpan produksi oleh petani durung mamargi becik. Namanya produksi pertanian itu tidak bisa lama. Kelemahan pertanian sekarang kita di sini adalah kemampuan daya simpan hasil produksi pertanian itu tidak bisa. Karena apa? Karena sarananya tidak punya petani. Cold storage misalnya. Sekarang mestinya ya dikembangkan sebuah hilirisasi. Gimana menampung, menyimpan dengan waktu yang lama produksi pertanian yang ada di Buleleng. Kawewehin pasokan nyuh saking petani kantun sida nagingin pabuat nyuh ring wewidangan Buleleng, taler kantos ngirim kopra ka Jawa Timur. Nanging ring kawentenan busung kantun karauhang saking Lombok miwah Jawa, santukan taru sane kalimbakang buahnyane mangda nenten ngalap donnyane. Yasri Yuli, Bali TV.